Después de horas en el taller ajustando la carburación y resolviendo fallas, era hora de la prueba de campo. Primer arranque, necesitamos verificar que el encendido sea limpio y la velocidad sea estable. Escuchen ese sonido, ya no hay tos ni titubeos. El motor gira suave, pero tiene que demostrar su fuerza bajo carga. Un pequeño trin de la mezcla y calentamiento, la clave es una buena reparación. No es solo que encienda, sino que mantenga su potencia cuando realmente importa. La prueba de fuego, un tronco grueso y duro, potencia inmediata, el motor entra limpio, sin ahogarse y sin perder